Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ирылацәажәеит ҩганктәи асоциал-економикатә еизыҟазаашьақәа, имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Владислав Суркови реиԥылара. Аҵарауаҩ ду Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥысит. 20 шықәса иззыԥшыз аӡы, Иашҭхәа ақыҭан аӡымҩангагатә трубақәа рышьҭаҵара иалагеит. Иахьа Гагра имҩаԥысыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Суркови, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи СНГ атәылақәеи рсоциал-економикатә зҵаатәқәа рзы Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Олег Говоруни реиԥылараҿы ирылацәажәеит ҩганктәи асоциал-економикатә еизыҟазаашьа азҵаарақәа. Ахәҭакахьала, Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа. Аиԥылара мҩаԥысит Урыстәылатәи аделегациа Аԥсныҟа мышктәи русутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны. Убри инаҷыданы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганбеи Владислав Суркови реиԥылараҿы ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реиқәҿыҭра азҵаатәқәа. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхраара аинвестициатә программа зегьы иартәоит 10 миллиардк мааҭ инареиҳаны. Уи азоужьхоит 2017 шықәсанӡа. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акурорттә қалақь Гагра мацара Урыстәыла иазоунажьраны иҟоуп миллиардк мааҭ инеиҳаны. Сынтәа аинвестициатә программа анагӡаразы Урыстәыла Аԥсны иазоунажьраны иҟоуп 4,70 миллиард мааҭ. Аиԥылара аҟынтәи инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Амассатә информациа ахархәагақәа зегьы рҿы излацәажәо хҭысуп Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ахырбгаларазы иҟаз аҽазышәарақәа. Уи иахылҿиааит ауааԥсыра рыбжьара аидыслара ӷәӷәа, иҟоуп аԥсҭбарақәагьы. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Инар Гыцба иааицҳауа аинформациала, урҭ рыбжьара иҟоуп фҩык ҳџьынџьуаагьы. Ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит Инар Гыцба, абар уи ииҳәо. Ҳара ашәҳәарҭаҿы иҳамоу информациа ҳасабала, иҭахақәаз рҿы фҩык адиаспора алахәылацәа иҭахеит. Урҭ руакуп Ерол Олчак иԥагьы, 16 шықәса зхыҵуаз иԥагьы Абдуллаҳ Олчак, дара рҭоурых жәла Ҭлецыруҟ еиԥш иҳарҳәеит. Уи адагьы Уфук Баисам Ҳараҭ, аполициа Гьольбашьы, Анкара иҟоу Гьольбашьы араион аполициа аиҳабы, уи адагьы Џьунеиҭ Бурса Бырс, ажәла змаз, аишьцәа Гьокхани Окани Есен Быда, урҭ абыржәы аҵыхәтәантәи иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны зыԥсҭазаара иалҵқәаз роуп, даара гәалсрала аилкаара ҟаҳҵоит. Хабарда ибжьаӡыз рыбжьара ҳдиаспора ахаҭарнакцәа ыҟам. Уи атәы иҳәоит Инар Гыцба. Ҭырқәтәыла иҟоу аҭагылазаашьа акәзар, уи ҭышәныртәалоуп. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы аус руеит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡ акамыршәра иааиуа абиԥарақәа ируалԥшьа хадоуп. Убас еиԥш иҟоу афырхацәа руаӡәк изкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылоу иахьчаразы игылаз аҵеицәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан Бармышьаа рыҷкәынцәагьы. Ақыҭа Қәҭиа игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ишьҭоу ахаҳә иануп урҭ рыхьӡқәеи рыжәлақәеи. Убарҭ дреиуоуп марттәи ажәылараан фырхаҵарала иҭахаз Алик Нанба. Аибашьра ианалагоз иара араион афымцатә нхамҩа аҟны аҭакԥхықәратә маҵура дахагылан, илшон афронт ахь дымцаргьы. 13 шықәса аус еицаҳауеит. Даара дманшәалан аусураҿы, деилҟьан, амц иҳәаӡомызт. Иалшозма абри Алик аусураҟны даангылан аибашьра дымцар? Уи иара далацәажәаргьы иҭахӡамызт. Са сҩызцәа ыҟоу уаауп са сҭыԥ. Шәарҭ шәеиҳабцәоуп хәыҷык, ҳара макьана ҳаҷкәынцәоуп, ҳахаҭаху убрахьоуп ҳәа. Абарҭ амшқәа рзы Алик диижьҭеи иҵит 60 шықәса. Иара дыргәаладыршәарц Бармышь дахьынхоз иҩны ашҟа иааит аус ицызуаз, ицеибашьуаз иашьцәа, иҭынхацәа. Нанба Алик, аԥсуа ҷкәын апатриот, Аԥсны бзиа избоз, аԥсадгьыл зыхьчаз зҭахыз иакәын. Ахқәа ҳхууааны ицон, ҳара ҳлаҟәны ҳазцоз, дара ахьтәаз ҳнадгылт. Убрысҟан Галикгьы, абра Ҭбар Вадик, аҷкәынцәа, нас Бармышьаа рыҷкәынцәа иаацқәаз убас ахҭыс уамашәагьы иаҳбеит, абри еиҿкаангьы излыҟаҳҵеи ҳәа. Хәҩык аишьцәа ҳахьтә Алик аӡәгьы диеиԥшӡамызт, иҳәеит иашьеиҳаб Иура. Иара изы иҵыхәтәантәихаз ажәылара ашҟа данцозгьы ӷәӷәала дычмазаҩын. Депутатс дыҟан. Убри аброн изыҟаиҵеит, ухынҳәы аусураҿ уаҭахуп ҳәа. Дгьежьны даан, ҩымш дыҟан, алафахәы нрыҭаны, ушьҭахьтәы дцеит иҩызцәа рышҟа. Абри 15-16 рзы инҭахоз, уи аԥхьа ҽнак 14-15 рзы инҭала, иара уаанӡагьы зны исхьан апаралич, 15 мш арыцхәыз данызба, хәыҷык ицламҳәагьы аакьаҳәхьан. Уара уҟазшьа сгәаԥхом, аҩныҟа уаала сҳәан. Аҩныҟа сцаӡом, сҩызцәа ҳахь исызԥшуп, ахь сымцар ҟалом, иҳәан сцеит. Аибашьра ахьаа ду лзыннажьит Алик иԥшәма ԥҳәыс Сулико. Лашьа заҵә аԥсуа телехәаԥшра аоператор Анзор Кәарҷелиа Гагра ахақәиҭтәраан дҭахеит, лыԥшәма марттәи ажәылараан. Аха лмоҭацәа рыла лгәы дууп. Абри иуаҩра, инамыс, иԥсуара, иҟазшьа рызегьы ихәыҷқәа ирыласааӡеит, ихәыҷы еиҳабы убас имоуп, имоҭагьы убас иҟазшьақәа имоуп, ибду иҟазшьақәа. Сара убарҭ рыла сгәы дууп, иара даҳмырԥхашьан. Афырхацәа ԥсӡом, урҭ ргәалашәара абиԥарақәа ргәаҿы иҟанаҵ. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаареи, аибашьрақәа рветеранцәеи ринвалидцәеи Адлертәи рраионтә еиҿкаареи Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Владимир Путин ихьӡала ашәҟәы рнапы аҵарҩит. Ашәҟәаҿы дара аҳәара ҟарҵоит Нхыҵ Уаԥстәыла 2008 шықәса рзы иҟаз аибашьра хатә гәаԥхарала зхы алазырхәыз рхы иԥхьаӡаларц Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан еибашьуаз. Ас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа рҟынтә рнапы аҵарҩит Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Кьычба, Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ибиуџьеттәым рфонд ахадара, иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реидгыла аруаа ахаҭарнакцәа. Ҳашьцәа Шәача инхо организациа ветеранов ҳәа иҟоуп Шәача, урҭгьы нас аҷкәынцәа уа инхо ҳҿы еибашьуан. Убыс ҳгәы иаанагеит обращение изаҳҵарц Урыстәыла президент иахь, Владимир Владимирович Путин иахь, абарҭ ҳаибашьцәа иҟоу аветеранцәа, Урыстәыла иҟоу аибашьцәа, ҳаибашьцәа аветеранқәа иҟоу, абри иаҳҵарц акала. Иара иҟалоит, иахьала ҳаветеранцәеи аурыс аветеранцәеи акы акәхоит, льготала. И егьысгьы Урыстәыла иҟоу ҳа ҳҿы иҟоу еиқәхоит. Ҳа ҳофис ахь дааит Иваньков Сергеи Николаи-иԥа, иҩыза дицны, иҳарҳәеит, Аԥсны аветеранцәа роуп, Сергеи Николаи-иԥа орден Леона имоуп, иҩызагьы орден имоуп. Шәача Адлер аветеранцәа рхеилак, абри Аԥсны еибашьуаз аветеранцәа рхеилак, убри аҩыза аҳәара ҟарҵеит Владимир Владимирович Путин иахь ашәҟәы рҩырц рҭахуп, Урыстәыла инхо Аԥсны аветеранцәа, Аԥсны еибашьуаз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ахацәа, Урыстәыла азакәан, Урыстәыла нас, иара Урыстәыла азын еибашьыз аветеран изинқәа роурц азын, ну, урысшәала иҳәозар, легализация, вот в российском государстве, абра ҳа ҳзын еибашьуаз, даара ус бзиа иаҿуп, Анцәа ирманшәалааит. Аҵарауаҩ ду, аҳәынҭқарратә усзуҩ Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра инамадан имҩаԥысит аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Уи ахантәаҩы, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иҳәеит аиубилеитә уснагӡатәқәа ишахәҭоу имҩаԥгатәуп ҳәа. Ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы злагала дуу ауаа ргәалашәара еснагь иҳацзароуп, урҭ ҳаҭыр рықәзароуп, азгәеиҭеит иара. Аилатәараҿы ирылацәажәан аиубилеи иадҳәаланы иазгәаҭоу аусхкқәа. Апрофессор академик Олег Бӷажәба иҳәеит анаукатә конференциа аконференциа шымҩаԥгахо атәы. Уи иажәақәа рыла, аконференциа анаукатә хәҭа мҩаԥысуеит ҩымш, ахымш раан уи алахәылацәа рҭаауеит аҭоурыхтә баҟақәа. Аконференциа ахьӡ ду амоуп, убри аҟнытә иахәҭаны иԥхьаӡоуп уи аартра аҳәынҭқарратә филармониаҿ амҩаԥгара. Акультуреи аҵарадырреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит Иури Воронов изку ажәахәқәа еизгак аҿы икьыԥхьзарц, уи адагьы аҵарауаҩ изку адокументалтә фильм аԥҵара аҭахны иԥхьаӡоит. Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан аӡымҩангагатә трубақәа рышьҭаҵара иалагеит. Аргыларатә фирма «Сенс» аусзуҩцәа есыҽны аусурақәа мҩаԥыргоит иаарласны ақыҭа анхаҩцәа ӡыла реиқәыршәаразы. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ари апроект анагӡара иазоужьуп 22 миллион мааҭ. Ҳҭыхратә гәыԥ еилыркаауан аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Иашҭхәа ақыҭа ауааԥсыра 20 шықәса инарзынаԥшуа ирымаз ауадаҩра иаарласны иаԥыххоит. Ари аҳаблаҿы аиҳарак изыргәамҵуаз аӡы ыҟамзаара акәын. Аргыларатә фирма «Сенс» абар шьҭа мызк ҵуеит аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа хацнаркижьҭеи. Амҩаду аганахьала 14 километр аӡышьҭра жны иҟаҵоуп. Уажәы аусзуҩцәа 225 здиаметр ыҟоу аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иалагеит. Абра Насосни аҟынтәи Иашьҭыхәа ҳцоит, аӡы ҳаман. Иашьҭыхәа ҳнеиуеит, нас аразвилка ақыҭақәа рзыҳәан, қыҭаҿы дасу иҩнаҭа аколодецқәа ргыланы, убыс аӡы раҳҭоит зехьынџьара. Иашьҭыхәа и Школьни ахь иххало. Аӡымҩангагақәа шьҭарҵаран иахьыҟоу ажра метрак аҟара аҵалалара амоуп. Атрубақәа ԥымҽырц аусзуҩцәа раԥхьа аԥслымӡ ҭарыԥсоит, анаҩс еиԥшьоу аӡымҩангага ҭарҵоит. Ус еиԥш абар шьҭа километрак атрубақәа шьҭаҵоуп. Афирма апрораб иажәақәа рыла, аусзуҩцәа аԥсарак ҟамҵакәа аусурақәа ирҿуп, еиҵазырхо ҳәа акгьы ыҟам. Иааидкыланы аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы аинвестициатә программала иазоужьуп 22 миллион мааҭ. Аԥсны Жәлар реизара адепутат Левон Галустиан аусурақәа рымҩаԥысшьа дахәаԥшуа иҳәеит, агәра ганы дшыҟоу, иаарласны ақыҭа ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рҟынӡа аӡы шнеиуа азы. Нужно отметить, что старт ремонтным работам был дан во время посещения села президентом Республики Абхазия Раулем Хаджимба, и на встрече с активом села Яштуха Сухумского района было сказано о том, что в самое ближайшее время работы начнутся. Аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа хыркәшахоит сентиабр мзазы. Усҟан акыр шықәса инеиԥынкылан ақыҭа ауааԥсыра аӡазы ирымаз ауадаҩра аԥыххоит. 600 кубометра иҟоу Камантәи аӡеизгарҭа ақыҭа зегьы рҭыхрақәа аханарҭәаартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Ҷынчала, Андреи Аухат, Аԥсуа телехәаԥшра. Амуниципалтә наплакы «Аӡыканал» адырра злаҟанаҵо ала, аӡымҩангагаҿы аусурақәа рымҩаԥгара инамадан Аҟәа ақалақь зегьы аҿы ииуль 19 рзы уахынла асааҭ 1 инаркны 18-нӡа аӡы аанкылахоит. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иалагоит Џьамбул Инџьгиа иавтортә проект ҿыц «Агәаанагара». Ари аҵарадырратә программа рызкуп Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи. Адырраҭараҿы аҵарауаа ргәаанагара рҳәоит еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа рзы. Ирылацәажәоит археологиатә ԥшаахқәа, анаукатә ҭҵаара аусхкаҿы рыгәҭакқәа ртәы рҳәоит. «Агәаанагара» аԥсышәала аефир аҿы иҟалоит мызкы ахь знык. 20-тәи, 30-тәи шықәсқәа рзыҳәаны аиҳабыра, аԥсуа аиҳабыра иааиз, ну, еиҳараӡак абри Нестор Лакоба, аԥсуа жәлар рҿы аԥсуа ҳәынҭқарра, милаҭ ҳәынҭқарра дасимволны даанхеит, избан? Еиҳараӡак абри заҟа шықәса ҵуа, иахьагьы адагьы Нестор Лакоба уи аԥсуаа рзыҳәаны даараӡа дсимвол дуӡӡаны дагьынхоит, даҽа шәышықәсагьы дынхоит. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ҳазҭалаз амчыбжь Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа зҭашәынтәалахо. Амчыбжь актәи азбжазы аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылалоит, ақәа леилоит. Амчыбжь аҩбатәи азбжазы амш еилгоит, ақәа леиӡом. Секундк ала аԥшаласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 31 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, амш шәшьуеит, аамҭала ақәа леиуеит адыд мацәыс ацны. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит адыд мацәыс ацны. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, Очамчыра уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиуеит адыд мацәыс ацны. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 30 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ииуль мза шоуразар, декабрь мзазы лассы-лассы иҵаалоит. Шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.